Kacau, kacau, kacau. Gua nih Din, kalau proyek gua jebol semua, gua bakal beli saham di semua benua dan gua bakal jadi orang terkaya di Asia. Hah? Gimana Din? Mau nggak lo? Ah, jidat. Duit hasil korupsi apa yang mau dibanggain? Mau sampai kapan lu begitu? Halah, atasan kita juga banyak yang begitu. Emang iya? Lah iya, ada yang korupsi makanan binatang sampai 10 M, ada yang nyelundupin emas sampai 74 kilo. Emang lu kagak tahu? Kagak. Makanya lu harus tahu perkembangan berita, buka Instagram. Ini kan lagi pada banyak banget korupsi, lagi pada main bongkar-bongkaran. Si Mamung tahu bae ya kayak dukun. Kita sebagai rakyat biasa juga harus ambisi kaya, Din, kayak Ronaldo atau enggak Messi. Ya Din ya, Din, mau nggak lu jadi orang kaya? Hah? Kalau mau lu gua ajak. Gue mau jadi orang kaya muda kayak Lamine Yamal. Nah iya, lu kayak Lamine Yamal, gua kayak Balotelli ya kan? Yang penting kita perebut emas, Din. Kagak usah ikut Piala Dunia. Piala Dunia mah emasnya 4 kilo. Iya juga ya. Ono 74 kilo, ya kan?